Вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская пирӗн паянхи кӑларӑмра. Етӗрнере лару-тӑру ҫивӗч. Коронавируспа кӗрешме йӗркеленӗ оперативлӑ штабӑн хушӑвӗсене еплерех пурнӑҫланине пӗлме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе килчӗ. Хӗлле ӑшӑра ларас тесен ҫулла тар тӑкмалла. Чӑваш Енӗн тӗп хулинче ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче анлӑ реконструкци пырать. Палӑртнине ҫулталӑк вӗҫӗччен пурнӑҫа кӗртмелле. Чӑваш Енре коронавируспа чирлекенсен йышӗ 2545 ҫынна ҫитнӗ. Паян ҫеҫ тата 73 ҫыннӑн диагнозӗ ҫирӗпленнӗ. 12 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, сывалнисем 922. Хулана пост урлӑ кӗмелле тумалла, мобильлӗ ушкӑнсене ӳстермелле, урамри, пасарти суту-илӗве чармалла. Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешес тӗллевпе йӗркеленӗ оперативлӑ штабӑн ӗҫ ушкӑнӗ Етӗрне районӗнче пулнӑ хыҫҫӑн ҫакӑн пек ҫирӗп йӗрке кӗртмелле тесе йышӑннӑ. Хушма йӗркесене мӗнле пӑхӑннине Алексей Зотиков корреспондент Етӗрне хулине ҫитсе тӗпчерӗ. Хула урамӗсенче ҫынсем сахалланни палӑрать. Пурте тенӗ пекех хӳтӗлев хатӗрӗсемпе, питлӗх тата перчеткесем усӑ кураҫҫӗ. Халӑх ҫӳрекен вырӑнсене чылайӑшне хупнӑ. Пасар алӑкӗ ҫине те ҫӑра ҫакнӑ. Юнашар алӑкӗнче вара тепӗр енчен кӗме пулать тесе ҫырса хунӑ. Пасарта халӑх ҫукпа пӗрех. Рынокра сутмаҫҫӗ, никам та сутмасть, только эпӗ анчах сутап. Потому что пирӗн фирма и фирма, которая все договоренность с администрацией рынка договоренность пулса, с администрацией города и рынокра. Полная договоренность пулса, и вот эпӗ сутап анчах. Пасарта Роза Андреева кӑна сутмасть паллах. Сутакансем пур, анчах вӗсем пирӗнпе калаҫма вӑтанчӗҫ. Паянтанпа урамра сутакансене чарнӑ. Вӗсем йӗркене пӑхӑнман иккен. Лавккасенче лару-тӑру урӑхларах. Масочный режим соблюдать тӑватпӑр, маскӑсемпе ӗҫлетпӗр, перчаткӑсем тӑхӑнатпӑр. Ҫынсем тоже маскӑсемпе кӗреҫҫӗ. Маскӑпа маскӑсӑр кӗртместпӗр эпир, обслуживать тумастпӑр. Антисептиксем тӑраҫҫӗ ҫынсем валли. Поверхностьсене тоже обрабатывать тӑватпӑр каждый ик сехетре. Урайсене тоже ҫӑватпӑр специальный дезинфицирующий средствӑсемпе. Шупашкартан руководство килнӗ хыҫҫӑн чӑнахах та пирӗн магазинта этот покупательсем темелле сахалланчӗҫ. Кашни виҫ сехетре обрабатываем тележкӑсене, корзинӑсене дезинфекци средствӑсемпе обрабатывать тӑватпӑр. Полтора метра, два метра соблюдаем дистанции. Кашни ир мобильный группа тӗрӗслесех тӑрать пире. Кунне иккӗ-виҫҫӗ те килсе кӗрсе тухса каяҫҫӗ. Хулара ҫур кун майлӑ пулсан та пӗр мобильлӗ ушкӑна та эпир курмарӑмӑр. Тен, пирӗн ҫул ҫинче тӗл пулмарӗҫ. Хулана ҫӑмӑллӑн кӗме ҫук. Ҫул ҫинче постсем йӗркеленӗ. Вӗсем кашни тимӗр ута чараҫҫӗ. Етӗрнене мӗнле тӗллевпе кайнине тӗрӗслеҫҫӗ. Паянхи куна районта 170 ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ. Ҫавӑнпа та Етӗрне районне май килнӗ таран вӑхӑтлӑха килсе ан ҫӳрӗр. Хула витӗр тухас текен техника та малалла тавра каймалла пулать. Етӗрнене кунта пурӑнакансене тата ӗҫлеме чарӑнман предприяти техникине кӑна кӗртеҫҫӗ. Ҫапла йӗрке икӗ эрне тӑсӑлӗ. Чирлекенсен хисепӗ ӳссен йӗрке татах та ҫирӗпленӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Иритков. Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вируса сарӑлма чарас тесе кашни районпа хулара урамсене, халӑх ҫӳрекен лапамсене, чарӑну вырӑнӗсене ятарлӑ шӗвекпе тасатаҫҫӗ. Тӗп хулари пысӑк предприятисенче те халӑха сыхлас тӗллевпе дезинфекци ӗҫӗсем ирттерчӗҫ. Чи малтанах ҫынсем ӗҫе кӗмелли тата тухмалли пӳлӗме дезинфекцилерӗҫ. Кунта алӑк хӑлӑпӗсене, пусма карлӑкӗсене, турникетсене шӗвекпе сапса тухрӗҫ. Усӑ куракан ятарлӑ хутӑш ҫынсене сиен кӳмест, вируссене вара пӗтерет. Хатӗр продукци пуҫтаракан цеха пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ. Кунта ӗҫлекен ҫынсем те, оборудовани те чылай. 1000 ытла тӑваткал метр лаптӑка ятарлӑ техникӑпа вирусран тасатрӗҫ. Заводра 12 санитари посчӗ йӗркеленӗ. Вӗсем ӳт температурине виҫеҫҫӗ, ӗҫлекенсене хӳтӗлев хатӗрӗсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Синкерлӗ лару-тӑруран сыхлакан министерство тӑрӑшнипе иртнӗ икӗ уйӑхра ҫӗршыври 2500 ытла вӗренӳпе сывлӑх сыхлав учрежденийӗсене тата 21 пине яхӑн транспорт инфратытӑм ҫурчӗсене дезинфекциленӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхасма пуҫланӑранпа Чӑваш Енри 65 ҫулти е аслӑрах пӗрремӗш тата иккӗмӗш ушкӑнри сусӑрсем патне волонтерсем апат-ҫимӗҫ пуххисем ҫитереҫҫӗ. Ҫакна ырӑ ӗҫ тӑвакансем пӗрле девизпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Здравствуйте, Анна Титовна. Меня зовут Светлана. Я волонтер Единого волонтерского центра. По поручению главы Чувашской Республики Олега Николаева и при поддержке Общероссийского народного фронта вам оказана персональный продуктовый набор. Шупашкарта пурӑнакан кинеми икӗ уйӑхра виҫҫӗмӗш хут волонтерсене алӑк уҫса кӗртет. Аслӑ ӑрури пӗрремӗш тата иккӗмӗш ушкӑнри сусӑрсене республикӑра ака уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнчен пулӑшма пуҫланӑ. Паянхи кун тӗлне районсемпе хуласене 14 000 апат-ҫимӗҫ пуххи ҫитернӗ. Тӗп хулара пурӑнакан 4 000 ҫын ҫакӑнпа усӑ курнӑ. Пухмача ҫӑнӑх, кӗрпе, макарон, икӗ савӑт тушенка, печени, канихвет тата сӗт кӗрет. Пӗр пухмачӗ 5 кило ытларах таять. Эпир инвалидсене пулӑшатпӑр. Пӗрремӗш тата иккӗмӗш группӑллӑ инвалидсене валеҫетпӗр тӳлевсӗр наборсем. Инвалидсем питӗ савӑнаҫҫӗ наборсем илнӗ чухне, тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Эпир вӗсене вӗсем савӑннӑ куҫсем курса хамӑр та савӑнатпӑр. Питӗ кирлӗ тата усӑллӑ ӗҫ тӑватпӑр тесе шутлатпӑр. Пӗтӗмпе вара волонтерсен 20 000 апат-ҫимӗҫ пуххине аслӑ ӑрурисем патне ҫитермелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерия Дружинец, Андрей Шоклев. Республика аталанӑвӗн чи пӗлтерӗшлӗ тытӑмӗсене ҫитес вӑхӑтра хушма укҫа-тенкӗ ытларах ҫитмелле. Ҫул-йӗр, сывлӑх сыхлавӗ федераци хыснинчен пулӑшӑва тивӗҫӗҫ. Ҫак тата ытти ыйтусене паян правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫулсене тӗпрен юсама укҫа-тенкӗ уйӑрассинче ырӑ улшӑнусем пулӗҫ. 2020 ҫулта ҫак тытӑма аталантарма федераци хыснинчен 142 миллион тенкӗлӗх хушма тӗрев парӗҫ. Ҫавӑн пекех сывлӑх сыхлав тытӑмне аталантарма та хушма нухрат килмелле. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов палӑртнӑ тӑрӑх, 2020-2022 ҫулсенче патшалӑх программисене пурнӑҫа кӗртме уйӑракан пулӑшу калӑпӑшӗ 1 миллиард та 737 миллион тенкӗлӗх ӳсӗ. Вӗсенчен 1 миллиард ытла тенки федераллӑ бюджетран ҫитмелле. Патшалӑх хыснинчен килекен хушма тӗрев укҫин пӗр пайӗпе коронавируспа чирлекенсене сиплекен медицина ӗҫченӗсене хавхалантарӗҫ. Ҫавӑн пекех ковид-19 вирусран сипленмелли эмелсемпе кирлӗ оборудовани туянма палӑртаҫҫӗ. Республика бюджетӗнчен уйӑракан укҫана 650 ытла миллион тенкӗ сыватмӑшсенчи оборудованине ҫӗнетме ярӗҫ. Ҫак хушма тӗревпе больницӑсенче юсав ӗҫӗсем ирттерӗҫ, ҫӗнӗ медицина хатӗрӗсем туянӗҫ тата паянхи лару-тӑрӑва шута илсе ерекен чиртен хӳтӗленмелли хатӗрсемпе тивӗҫтерӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, коронавируса хирӗҫ кӗрешес рейтингпа килӗшӳллӗн хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ те тӗрӗсех йӗркелеймен муниципалитетсене оперативлӑ штаб пайташӗсем ҫитсе килӗҫ. Вӗсем вырӑнти лару-тӑрӑва тишкерсе чир-чӗрпе кӗрешес ҫул-йӗре палӑртма пулӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Хӗлле ӑшӑра ларас тесен паян ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Ҫакна тӗпе хурсах юсав ирттереҫҫӗ те паян ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем. Паян Шупашкар нумай кӗтесӗсенче ӑшӑ пӑрӑхӗсене улӑштараҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче паян хӗрсех кӗркуннепе хӗллехи ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленеҫҫӗ. Икӗ ҫухрӑм ытла шыв пӑрӑхӗсене, 500 метр ытла каяш тытӑмне ҫӗнетмелле тата ытти те. Авӑн уйӑхӗччен вара нумай ӗҫ туса ирттермелле. Пӗтӗмпе пурӑнмалли ҫурт-йӗрсенче 1789 ҫурта хӗллехи тапхӑра хатӗрлеме палӑртса хунӑ. 397 километр ӑшӑ пӑрӑхӗсем хатӗрлемелле. Сакӑр ҫухрӑм ытла тӗп юсав ӗҫӗсем ӑшӑ пӑрӑхӗсенче хатӗрлемелле. Хулипе 114 котельнӑйра юсав ирттермелле. 151 хурана хӗл валли хатӗрлемелле. Кунта теплосеть пӗрлешӳ пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Вӗсен 47 котельнӑйра ҫулленхи юсав йӗркелемелле. Кӑҫал ҫав хутса ӑшӑтмалли тапхӑр валли пирӗн ӗҫсем утвердить тунӑ. Вӗсене пӑхӑнсан пирӗн 686 километр трубасем хатӗрлемелле. Унтан 17 километр ҫуррине капиталлӑ ӗҫсем туса улӑштармалла. 160 котел юсав ӗҫӗсем ирттермелле, вӗсенчен тӑххӑрӑшне капиталлӑ ӗҫ тумалла. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫанӑ тавӑрса ӗҫленӗ тапхӑрта нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансен вӑхӑтлӑх вӗри шывсӑр ларма тивет. Икӗ эрнерен ҫак ырлӑх халӑх патне каллех таврӑнӗ. Юсав ӗҫӗсене хӑвӑртрах вӗҫлесен вара хула халӑхӗ ик эрнерен те маларах вӗри шывпа киленме пултарассине палӑртаҫҫӗ яваплисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Соловьев, Николай Скворцов. Чӑваш патшалӑх филармонийӗ чӑваш культурине упракан, юрӑ-кӗвӗ урлӑ унпа паллаштаракан, чунпа канма май паракан асамлӑ вырӑн. Кунта 2017-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗнчен реконструкци ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ӗҫсем еплерех шайра пынине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те вырӑна ҫитсе тишкерчӗ. Паянхи куна ҫурт тулашне ҫӗнетнӗ, шалта та хӗрӳ ӗҫсем пыраҫҫӗ. Пӳлӗмсенче хӑтлӑ та илемлӗ пулӗ. Урайсемпе маччасене, ҫурт стенисене йӗркене кӗртессине вӗҫлесе те пыраҫҫӗ. Хӑтлӑ та меллӗ зал йышӑнӗ куракансене. Малтанхинчен самай меллӗрех пулӗ кунта. Аякри ретсенчен те артистсене ал тупанӗ ҫинчи пекех сӑнама пултарӗ куракан. Лифт, ҫӗнӗ хатӗрсемпе пуянланнӑ сцена артистсене те ӗҫре ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Ытларах ӗҫӗсене туса пӗтернӗ. Унсӑр пуҫсӑр оборудовани тӑратас ӗҫе те пулса пырать халӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн плансем 1 октябрьте ӗҫсене пӗтерессипе ҫыхӑннӑ вӗсем пулаҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Планпа палӑртнӑ тӑрӑх ӗҫсене кӑҫалхи раштав уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Строительство хакӗ 382 миллион тенкӗ. Паянхи кун тӗлне ятарлӑ оборудовани туянма та ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑл шутра ҫутӑпа, сасӑпа тивӗҫтерекен, сценӑна ҫӗнӗ сӑн кӗртекен хатӗрсем тата ытти те. Ҫакӑ ҫӗнелнӗ ҫуртӑн ӗҫ шайне пысӑк витӗм кӳрӗ. Халь артистсем килте нумай ларчӗҫ, вӗсем мана кашни кунах шӑнкӑравлаҫҫӗ. Николай Нилович, хӑҫан тухатпӑр, хӑҫан тухатпӑр тесе. Мӗншӗн тесен вӗсене Турӑ панӑ юрлама, вӗсен юрлас килет. Эп шутлап, ҫак филармонинче пӗтӗм майсем пулаҫҫӗ хӑйсен талантне кӑтартма артистсене. Шалти илем ҫеҫ мар, филармони таврашӗ те малашне илӗртӳллӗрех пулӗ. Ҫитес вӑхӑтра тротуарсене ҫӗнетӗҫ, тӗп алӑк умӗ те килен-каяна тыткӑнлӗ. Ҫакӑ пӗтӗмпех Шупашкарӑн чи хитре вырӑнӗсенчен пӗринче, Кӳлемӗш ҫывӑхӗнче пулӗ. Филармони ҫурчӗ хулана илем кӳрет ҫеҫ мар, кашни ҫынна ӳнер тӗнчипе ҫывӑхрах паллашма май парать. Паянхи кун кунта тӗплӗ юсав ӗҫӗсем малалла пыраҫҫӗ. Ҫут тӗнчере коронавирус чирӗ алхасать пулин те ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Эпир те шанатпӑр, ӗҫсем вӑхӑтра вӗҫленсе ҫӗнӗ те хӑтлӑ зала куракансем те хакласса, артистсем те тулли вӑйпа ӗҫлеме пуҫласса. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Шупашкар хулинче ҫеҫ 7,5 шӑпӑрлан пуҫласа ача садне ҫӳреме пуҫламалла. Анчах та коронавирус чирӗ алхаснӑ май ачасене кӑшт каярах йышӑнӗҫ. Пуҫласа садике каякансен ашшӗ-амӑшӗ валли онлайн тӗлпулусем йӗркеленӗ. Ун вӑхӑтӗнче пулас воспитательсемпе паллашма та, кӑсӑклантаракан ыйтусене уҫӑмлатма та пулать. Ҫӗнӗ хула микрорайонти 205-мӗш ача садӗнче те республикӑри шкулчченхи ытти вӗрентӳ учрежденийӗсенчи пекех шӑпӑрлансене кӗтеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ валли онлайн-тӗлпулусем ирттерме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Малтанах пӑлхантӑмӑр, анчах та кунта ним йывӑрри те ҫук теҫҫӗ воспитательсем. Темиҫе кун маларах ятарлӑ список хатӗрленӗ, пур ыйтӑва та пӗр ҫӗре пуҫтарнӑ. Ашшӗ-амӑшӗсен нумай ыйтусем пулчӗҫ. Хӑҫан садике йышӑнатпӑр ачасене? Ҫӗнӗ вӑхӑт пулнипе эпир вӗсене паллӑ кун калаймарӑмӑр. Ҫӗнӗ хыпарсем пулсассӑн сайт ҫине ҫырса кӑларатпӑр тесе калаҫса талтӑмӑр. Паянхи кун килте ларнӑ вӑхӑтра вӗсем садике валли хатӗрленччӗр терӗмӗр. Хыпарсем пулсассӑн шӑнкӑравласа пӗлтерӗпӗр тесе калаҫса талтӑмӑр. Ыйтусем чӑннипех те нумай пулчӗҫ. Медицина тӗрӗслевне хӑҫан тухма май килӗ, мӗнле хутсем тӑратмалла? Пӗр корпусран теприне куҫма пулать-и? Тӳлевлӗ майпа бассейна ҫӳрес тесен мӗн тумалла? Видеоканашлу мелӗпе пулсан та кашниех тулли хурав илме пултарчӗ. Кунашкал тӗлпулусене вара республикӑри мӗнпур садикрех ирттерме палӑртнӑ. Тӑван литературӑн чи ҫутӑ ҫӑлтӑрӗсенчен пӗри Нарспи авторӗ Константин Иванов ҫуралнӑранпа паян 130 ҫул ҫитрӗ. Константин Васильевич Иванов историе поэт пек кӑна кӗрсе юлман. Вӑл ҫавӑн пекех драматург, тӑлмачӑ, прозаик, фольклорист, ӳнерҫӗ тата чӑваш литературин никӗслевҫисенчен пӗри. Тӑван халӑхӑн мухтавлӑ ывӑлӗн ҫавра ҫулне кӑҫал пысӑк йышпа паллӑ тума май килмерӗ. Константин Васильевич Иванова халалланӑ ырӑ пуҫарусемпе акцисем интернет уҫлӑхӗнче вара нумай пулчӗҫ. Паян ҫавӑн пекех яланхиллех поэтӑмӑрӑн палӑкӗсем умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Унӑн тӑван тӑрӑхӗнче Пушкӑрт Республикинчи Слакпуҫ ялӗнче те Иванова чысларӗҫ. Паянхи кун эпир нимле те Слакпуҫне кайса Константин Васильевич Ивановӑн палӑкӗ умӗнче, вилтӑпри умӗнче чӗрӗ чечек хумасӑр май килмест ӗнтӗ. Хамӑрӑн кунта Белебей тӑрӑхӗнчи чӑваш хастарӗсем пухӑнса юри ятарласа унта пултӑмӑр, чӗрӗ чечексем хурса пуҫ тайрӑмӑр. Ку ӗҫе йӗркелекенни, паллах, пирӗн вырӑнти Чӑваш наципе культура автономийӗ пулчӗ. Паллах, пирӗн хаҫат редакцийӗ те пӑрӑнса юлман мӗнле ҫак пархатарлӑ ӗҫрен. Эпир унта ҫитнӗ ҫӗре, Слакпуҫне ҫитнӗ ҫӗре пирӗн кӳршӗри хуларан та килсе ҫитнӗ хӑнасем. Эпидеми хӑрушлӑхне пӑхмасӑр тенӗ пек, унтан та чӑваш хастарӗсем икӗ автобуспа килнӗ. Паллах, пурте санитари нормисене пӑхӑнса, мӗнле каламалла, хутшӑнӑва кӗреҫҫӗ. Калас килет ман ҫавна, чӑн та, вилӗмсӗр Нарспи авторне темле йывӑр самант пулсассӑн та чӑваш халӑхӗ манмасть, вӑхӑт тупса, май тупса тенӗ пек ун умӗнче пуҫ таяҫҫӗ. Константин Иванов Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗнче вӗреннӗ. Хӑйӗн чи паллӑ хайлавӗсене те ҫак тапхӑрта ҫырнӑ. Унта та мухтавлӑ поэта сума сурӗҫ. Паллах, эпир веҫ хамӑра сыхлас ӗҫе пӑхӑнтӑмӑр, пуҫ тайрӑмӑр, тивӗҫлипе ирттертӗмӗр тесе шутлатӑп. Енчен те эпир ҫак уява ирттермен пулсассӑн пире пӗрре те илемлӗ пулмастчӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче пурӑнакан чӑвашсене. Мӗншӗн тесен вӑл кунта туптаннӑ, кунта ҫын пулнӑ, кунтах вӑл Нарспин нумай пайне ҫырнӑ, кунта ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та эпир туйрӑмӑр паян Константин Ивановӑн ӗҫӗсем, вӑл пирӗнпе, вӑл яланах вилӗмсӗр иккенне пурте пӗлчӗҫ. Ҫирӗммӗш ӗмӗрти ачасен хыпар-хӑнар ҫӑлкуҫӗ нумаях пулман. Хаҫат-журнал, радио-телевизор тата, паллах, кӗнеке. Пурнӑҫӑн хурапа шурӑ енӗсене чухлан та вӗсенчен вӗренсе пынӑ пӗчӗккисем. Шӑпӑрлансем аслӑ ӑрури ҫынсене пулӑшма та манман. Ырӑ ӗҫпе ырӑ тӗслӗх кӑтартакан ачасем ҫинчен кино ӳкерни те сӑваплӑ. Хурӑн шывӗ илемлӗ фильм ҫакнашкал маттурсемпе паллаштарать. Фильмри ӗҫсем иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенче пулса иртеҫҫӗ. Ку ӑрури ачасем Аркадий Петровичӑн Гайдарӑн Тимурпа унӑн команди «Паттӑр пионерсем» кӗнекисене вуласа ӳснӗ. Шӑпах ҫак кӗнекесен вилӗмӗпе вӗсем ҫӗршыва юратма, паттӑрла ӗҫсем тума хавхаланнӑ. Чи сӑваплӑ ӗҫ тунӑ, ваттисене пулӑшнӑ. Ҫӗнӗ фильмӑн сценари авторӗ Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче кино ӑсталӑхне вӗреннӗ. Пултарулӑх лаҫҫинче алла илнӗ пӗлӗве ҫирӗплетме тӳресене фильм ӳкерсе кӑтартмалла. Зоя Илларионова хӑйӗн ачалӑхне сӑнлакан ӗҫ тума ӗмӗтленнӗ. Ялти шӑпӑрлансен кун-ҫулӗ вӑйӑ-кулӑра кӑна иртмен паллах. Пӗррехинче Мӑнкун умӗн ача-пӑча усӑллӑ ӗҫ тума шутлать. Ҫавна май вӗсем еплерех мыскара курнине фильм пӑхнӑ май пӗлетпӗр. Экран ҫине кӑлариччен самай тар тӑкма тивнӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗн те, Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Именкасси ялӗнчи ҫамрӑк артистсен те. Анчах малтан сӑмах пулнӑ. Вӑл питӗ тӗлӗнмелле илемлӗ калав ҫырнӑ, питӗ лайӑх сценари, пуян сценари. Анчах та ӗнтӗ ҫав киносценари ӗҫленӗ май, студентсемпе пӗрле ҫавӑн пек пулӑшнӑ май, ӗҫленӗ май, ӑна киносценари туса ҫитернӗ май ҫак хурӑн шывӗ шухӑшӗ ҫуралчӗ. Унта ун тӗп шухӑшӗсем темиҫе тетчӗ Зойӑн хӑйӗн. Вот тӗп шухӑшсем. Вара эпир ну, киноран те пӗр тӗп шухӑш хӑвармалла-ха та, ҫак тӗп шухӑша хӑвартӑмӑр. Хурӑн шывӗ ҫав илме каҫ ачасем. Ват карчӑка пулӑшма ӗнтӗ. Ҫав хурӑн шывӗ лайӑх тесе калаҫҫӗ те, хурӑн шывӗ те илме каяймасть, вӑрманне мар карташне те тухаймӑп та ӗнтӗ. Кӳршӗри кинемее хаваспах пулӑшаҫҫӗ ачасем. Ҫурхи шыва кӗрсе ӳкни те хӑратмасть вӗсене. Мӗншӗн тесен шӑпӑрлансем хӑйсем пысӑк та яваплӑ ӗҫ тунине аван чухлаҫҫӗ. Тата хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмне самантлӑха та ҫухатмаҫҫӗ. Зина, сана кура курми туса каҫарас-и? Ан култар, эс манран пӗчӗкрех. Пур ҫынсем, хавхаланакансем, чӑваш фильмне тӑвас текенсем. Анчах та кам те ӳкерме пӗлмест, те сценарипе тӗплӗнрех вӑл мӗнне те пӗлмест тейӗпӗр. Анчах чун хавалӗпе чӑваш фильмне тӑвас текенсем пур, курас текенсем пур ӗнтӗ. Паянхи ҫамрӑк кино ӑстисене вӗрентсе пынӑ Владимир Карсаков хурӑн шывне тутанса ӗлкӗреймерӗ. Вӑл пиртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайнӑ хыҫҫӑн тухрӗ экран ҫине ҫак ҫӗнӗ фильм. Ӑна пӗрремӗш хут «Асам» кинофестивальте кӑтартрӗҫ. Хурӑн шывӗн пултарулӑх ушкӑнне унта пысӑк шанӑҫ паракан кино ӑстисем ятпа чысларӗҫ. Хӑйӗн пултарулӑхне кашни ҫын хӑйӗн кӗске фильмне ӳкерсе ҫак кинофестивальте кӑтартса кӑтартма пултарать, хӑйӗн пирки пӗлтерме пултарать. Чӑваш кино ӑстисен ӗҫӗсем хӑй вӑхӑтӗнче Максимов-Кошкинский ӳкернӗ фильмсем пек тӗнчене ярса илейӗҫ-и ҫук-и ку пуласлӑх ыйтӑвӗ. Паян вара экран урлӑ тӑван чӗлхепе калаҫнин, халӑха ҫывӑх сӑнарсем калӑпланин, чӑваш чунне уҫса пама тӑрӑшнин пархатарӗ пурах. Уйрӑмах пулас ӑрушӑн. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑн пирӗн эфирта «Хурӑн шывӗ» илемлӗ фильм пулӗ. Телеэкран ҫине вӑл пӗрремӗш хут тухать. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.